Necesito algo más fuerte. ¡Espera tu turno, calzonazos! ¡Flink Lockwood y Sam Sparks! ¡Y también Steve! Necesitamos tu ayuda. Tragaldabas está invadida de monstruos comestibles mortíferos. Oiga, ¿dónde está mi café? ¿Café? ¡Yo no soy barista! ¡Soy policista! ¡Vámonos! Tijerilla, bastonazo. Manolo, tienes que ayudarnos. Sushi, pollo, pilla del rollo. Tragaldabas está en peligro. ¿Nos vas a ayudar? Solo necesito a alguien que me sustituya. Gracias, árbol.